Yes. Matsotso sekakhona. Ilezi ezingagogodi ezivele zingene kalakaqa sezingaphakathi. Matsotso kunezinto ezinginyanyisayo. Yazi kunabanye abantu abanyanyisayo, uthi uyangena etekisini uthole umuntu ahlezi akhukhumele, akhiphe amaphimbo, avule imilenze. Usabathe uthi uyancenga ufuna ukuhlala, hhayi khona umuntu ukhukhumele, amaphiko yilesi, imilenze ivulekile. Uthole futhi lento inginyanyisa ngoba yenziwa namadoda futhi, uthole indoda ivule imilenze ngathi ikhulelwe. Hhayi khona, eyi yekelani ukunyanyisa abantu. La siyancingisana, siyahlalisana, masihlalisana sincingisaneni, ungahlali ngathi uhleli emotweni yakho. Uma ufuna ukuhlala unethezeke, thenga eyakho imoto. Yekela iy'ndaba zokuthi uzofika uy'khukhumeze laphana etekisini, uyibhekisa nefoni, awufuni nokukhuluma, awufuni nokwenzani. Hhayi khona, hhayi khona. Usabathe uthi umuntu uthi ukuncenga, usabathe uthi umuntu ukhukhumele uthe. Uthole omunye aze asike nephiko futhi. Hhayi khona, heyi, heyi kuyancengiswana la. Thenga imoto yakho yekela ukunyanyisa mani, yekela ukusinyanyisa mani. Yases.